Flottu sigur. Já, takk fyrir það. Sterkir Skaftafellslið. Já, ég meina Skaftafellir eru með hörku gott lið. Bara hérna mjög sterka leikmenn og vel drilla lið. Þannig að við hérna vissum alveg að mæta í hörku leikina. Við erum ennþá að hérna berjast við það að komast í úrslitakeppnina. Fullt um þennan sigur til þess. Þannig að hérna náðum honum hérna mjög ánægjulegt. Liðið mitt stóð sig alveg gríðarlega vel þetta. Spiluðu hörku vörn og sóknin var líka flott. Flottan leik frá Andersteinn, Jenkins og Þróskar. Já, það fyrir alltaf einhverjir að stígu og hérna, þeir þrír spilu mjög vel sóknarlega og varnarlega líka en ég varst bara allt liðið vera að standa sig gríðarlega við. Við vorum að spila hörku vörn, skipta á skrínum og með var hjálpast að varnarlega. Sóknarlega liðið boltan ganga, við vorum að fá opin færi. Þannig að hérna, þegar við náðum að minnka svona klaufaleg mistök sóknarlega þá náðum við yfiröndinni í leiknum og náðum að haldinni. Það mikið álöfnum í þessu leik. Bara, það mann ekki alveg hvað það kallar. Hérna, lík, eða svona, tekið skorinni. Einmitt, það við vissum að við náðum, að þeir voru með sjöstega fórstu, náðu áhlaupi í hérna rétt fyrir lok fyrirháleiks. Við komum tilbaka, komumst yfir og ná þeir að nálgast okkur og komast einu stíð yfir. Og ég meina, svona er körfubolti, hann er leikur ánlaupa og við náðum að eiga seinna ánlaupi eða síðasta ánlaupi í leikinu. Takk fyrir. Takk sem leys.